Va ka hina vanhu vo tala va ni vutisa kumbe ku ni inboxa, va ku ni ri yini hi mhaka ya vandla leri ri nga simekiwa hi the president Benny Mayengani. So va ka hina, lexi mina ni nga ta xi vula ehenhleni ka mhaka liya, a na vhele a ni swi vurini last ku no, ya khensa Benny Mayengani the president ku va mi tisa vandla ka vandla ra tipolitiki ka site ra Vatsonga ngopfungopfu. Ni swi vurini leswi ni ku ya khensa swinene, i mhaka ya kahle liya. Before Benny Mayengani the president va ta announce, va ta tivisa ximfumo, ni swi vurini leswiya. So va ka hina, na ta mi byela leswiwani ku na ta ku mi ni twa kahle. Na swi tiva ku van'wanyani vanhu mi ta swi teka hi ndlela yin'wana, mara ni mhe ni munhu wa ku loko swilo swi ri na nkoka ni fanekele ni swi vula, ku nga ri sayiti ya ku jelaza, ku ri sayiti ya ku ya tihlo ra ku vonela a kule. Politiki na music i swihi swimbirhi ngopfu, i swihi swimbirhi swa ku hambana ngopfu. Swilo leswimbirhi swi hambane ngopfu, a swi fambisani. I nge vi an artist, like a musician kumbe an actor, i tlha i va murhangeri wa vandla, a swi fambisani. And the president Benny Mayengani, va swi tiva leswi ni swi vulavulaka, va swi tiva leswi ni swi vulavulaka, ni vulavula hi yini. So ku vandla reriya ra the president ku ri kota ku ri survive kumbe ri kuma majority votes, ni nga hlayi ka xaka ra Vatsonga ntsena, hi ku xaka ra Vatsonga hi rona ri nga na probleme ngopfu sweswi ehenhleni ka this vandla sweswi. Ene na swi twisisa, ene n'wana na un'wana wa swi tiva leswi ni swi vulavulaka. Lexi endlaka ku va na ku kokelana ehenhleni ka Vatsonga hi mhaka ya vandla leri i yini? I mhaka ya ti-beef, i mhaka ya ndzhukano from the president ka mikondzo ya khale. Loko ni vulavula hi mikondzo ya khale, ni vulavula hi laha va nga kandziyela koho khalanga, lava nga kandziyela koho namuntlha swi fika swi va veka ka khona ya ku va fanekele va kombela ku rivaleriwa kumbe ku titsongahata kumbe ku kahle kahle ni vulavula hi ku cukumeta pride, va kombela ku rivaleriwa ka rixaka ra Vatsonga. Sweswi ni swi vulavulaka i ntiyiso, na swi tiva ku ni vulavula hi yini. Loko the president Ben Mayengani vo ka va nga khizami ehansi va kombela ku rivaleriwa ka rixaka ra Vatsonga, va endla peace na vanhu lava nga tshama va va na ndzhukano na vona, hi ta kota ku muvha swin'we hi ri hinkwerhu rixaka ra Vatsonga, vandla a ri nge survive. Ene xa vumbirhi, the president Ben Mayengani va fanele va tshika music, hi swona swi nga ta endla ku va survive ka swa tipolitiki. Vandla ri ta survive loko vo tshika music, va yima va focusa ka ku lunghisa tiko. Mara loko ku ri ku va ha ta qhuveka na music va ri ka tipolitiki, a swi nge fambi, vandla ri nge lunghi, ri nge lunghi at all, a ri nge lunghi at all. Hi tsakile loko ri na vandla ka Gaza, i mhaka ya kahle ngopfu, i mhaka ya kahle ngopfu. Hi leyi loko ni tshamile minkama ya ku tala a ni yi hleketa ku kahle kahle va ta encini loko ku ri ku Vatsonga a hi khomana ka rin'wanyana ra masiku hi ri hinkwerhu, loko hi rhangisa lava hi nga ta va rhangisa, a na vhele a hi nge ngheni a palamende hinkwenu, mara ku ri na lava hi nga ta va rhangisa ku va ya hi yimela, va hi vulavulela hi rixaka ra Vatsonga, definitely a hi ta va na xitichi xa hina kumbe xa channel ya Vatsonga na le ka TV, Vatsonga hi ta tekeriwa enhlokweni. Kambe swilo sweswo hinkwaswo a swi nge endleki loko the president Ben Mayengani va nga khizami ka rixaka ra Vatsonga, va kombela ku rivaleriwa, va kombela ku endla peace ka vanhu lava va nga tshama va va na ndzhukano na vona. Na swi tiva leswi ni vulavulaka hi swona, na swi tiva hi ku the president va na nhlayo yikulukumba ka Facebook. Yes, va na ti-followers ta ku tala, and don't forget ku ri ka ti-followers letiya ta ku tala va nga na toho laya, ku na ta EFF, ku na ta ANC, ku na ta DA. Ma ni twisisa? Ku va loko se swi ya ka ti-artist, ku na ti-followers ta va Mr Post, ku na ti-followers ta va Dr Joe Shirimani, ku na ti-followers ta va Papa Penny, ku na ti-followers ta ti-artist ta ku tala. So swi nga endleka va tibyela ku va na matimba the president ehenhleni ka ku va va ri na ti-followers ta ku tala, mara va rivala timhaka ti va rivala mhaka yin'we ntsena ya ku ti-followers leti ti nga koho laya a hi ta vona ntsena, ku na leti ti nga ya laya ku lava ku ya vona ku ku postiwa yini, ku lava ku ya yingisela ku ku ndleka yini. Politiki na music a swi fambisani, politiki na timhaka ta ku acta a swi fambisani. Ni lava ku vula leswi, mina ni sukile ni ya acta ka Giyani Land of Blood, mara va fike va ni hlamuseta mhaka yin'we ntsena ya ku hi mfumo, tanihiloko i ri ka vandla ra va Herman Mashava wena, ene laha ka xitori ku na va Judy Mashava, so you are a public figure ka vanhu ka vanhu vo karhi, so a hi nge ku promote kumbe a hi nge endli ku i va ka media wehe because of you are a leader ya Action SA. Loko na ta mi teka ni mi tlherisela ndhawu, ma vona Ringo i le ka EFF, kusukela nghene ka EFF i tshike music because a swi nge lunghi, and i luzela ti-followers because a followa na hi ma ANC na ma DA, a followa hi vanhu va ku tala, mara hikuva se a ti humesile rivaleni ku yehe i ri EFF, i va tshika music. Ni ya ka Mandla loyi a actaka vo Generation ka vo Yizo Yizo, i le ka EFF, kusukela a nghene ka EFF i vhete va a tshike swa ku acta. Hi landza va Thandisa, va ri Thandisa Mazwai, i le ka ANC, kusukela a nghene ka ANC a tinghenisa ka tipolitiki i vheta sukela leswi a swi endla. So Benny Mayengani the president va fanekele va tshika music ku va kota ku survive ka vandla, vandla ri kota ku survive, va ta kota ku survive ka tipolitics. Mi nga rivali ku genre ya Vatsonga, rixaka ra Vatsonga hi tekeriwa ehansi hi tinxaka tin'wani la South Africa, not hinkwato, kambe ka ha ri na tinxaka leti ti hi tekelaka ehansi. So loko va yimbelela the president va kha va yimbelela genre ya Xitsonga, va ya ku ri support va ya yi kuma kwini ka tinxaka letin'wana? That's why ni ku va fanekele va tshika music in order ku party yi kota ku kula. Ya swi lava ku yi vona party yi kula, and ali ni le ka ya mina organization na van'wanyana lava ni followaka mina va na ta vona ti-organization and all those stuff, ma swi twisisa? Mara laha ni vulavula swa ntiyiso ku Benny Mayengani the president va fanele va tshika music, va focusa ka vandla, support va ta yi kuma. Va fanele va khizama hansi va kombela ku rivaleriwa ka rixaka ra Vatsonga, va fanele va khizama hansi va endla peace na vanhu lava va nga tshama va va na ndzhukano na vona, support va ta yi kuma ka Gaza. Magaza hinkwenu ha swi lava ku vona tilidara to karhi kumbe tilidara ta hina ti hi yimela a tipalamende. A va teki pride khalanga va yi cukumeta. Sweswi a ka ha ri the president Benny Mayengani, sweswi i president ya organization, i president ya political party, so music va fanele va wu tshika. Na ta tlhela ni mi nyika xikombiso hi Zelensky, president ya Ukraine. Kulukumba luya a ri a comedian, a ri munhu wa ku acta, mara hikuva se a nghenelele ka tipolitiki i va tshika ku acta. I nge act, i nge vi an actor, i nge vi a musician, hala tlhelo i ri ka tipolitiki, a swi nge match. Xo sungula, tigigi the president va nge he ti kumi kusuka ka vanhu va ANC, va nge he ti kumi kusuka ka mavandla ya vo EFF na mavandla man'wanyana, va nge he va buki because sweswi va na vandla. Loko i za i va a leader, vanhu a va langutiselangi ku ku vona i fambafamba everywhere. Vanhu va languti i fane va na xindzhuti lexiya xa ku vanhu va swi twisa ku leyi i presidente ya South Africa. Ene ku i ze fika ka xiteji lexiya xa ku i fanekele vanhu va ku langutisa, va ku tekela nhlokweni ku you can be a leader of the nation, i fanekele i ti distance ka timhaka ta ti-tavern, i fanele ti distance ka ku fambafamba everywhere, i fanele ti distance ka swilo swa ku tala, hileswaku i ta ku ri i ta kota ku gaina that value leyi nation yi lavaka, ku this person, he can represent us, this person, he can be a president of the nation. So va ka hina, leswi ni swi vulavulaku, ni vulavula ntiyiso, ni vulavula ntiyiso. Hi na swilo swa ku tala ngopfu leswi swi nga hi on leswi swi kahlekahle swa Vatsonga swi nga tekiwa kusuka agiyani. Loko the president Ben Mayengani vo yima va ku music na yima, ti-followers ta mina, a hi fambeni swin'we hi vandla hi ya aparlamende hi ri hinkwenu Vatsonga, ni vhoteni, tivhoti va ta tikuma, va ta tikuma, va ta tikuma tivhoti. Mina swa ni tsakisa loko ni vona vandla ri simekiwini kusuka agiyani. Ene xin'wanyana lexi va fanekele va xi endla, the president, va nga vulavuli ku biha hi ANC, va nga vulavuli ku biha hi EFF, because va na ti-followers ta EFF leti ti va followaka sweswi, va na ti-followers ta ANC leti ti va followaka sweswi. So hi leswi a ni lava ku swi hlamula ehenhleni ka swivutiso leswi vanhu a va ni vutisa swoho hi mhaka ya vandla. Vandla mina ni yima na rona, mina na ra mina vandla, na n'wina mina ra n'wina vandla, na van'wana va na vona va na ya vona mavandla. Mara Benny Mayengani the president va fane va tshika music, otherwise loko ka va nga tshiki music, vandla ri nge yi helo. Otherwise loko ka va nga kombeli ku rivaleriwa ka Vatsonga, va nga ndli peace, vandla a ri nge yi hele. Vanhu va nge va vhoti. Nhlayo leyi va nga na yona kumbe ti-followers leti va nga na toho, a hi ta vona leswaku a hi ta vona va ri voxe. Ku na ti-followers ta ti-artist tin'wani, ku na ti-followers ta mavandla man'wani. So the president Benny Mayengani, loko ku ri ku va la ta ku vandla ra yi kula, a va tshiki music, va focusa ka swa politiki. That's it. Vanhu va nge ku tekeli enhlokweni wa ha famba i performa, vanhu va nge ku tekeli enhlokweni wa ha famba. Loko i luriwa, vanhu va ku nyikela mali, tisula minyuku, i ya va president ya njhani ka rixaka? Vanhu va nge ku tekeli enhlokweni loko wa ha famba i jikajika, i cina tithavhene, i bukiwe hala na vanhu va nge ku tekeli enhlokweni. Vanhu va nge ku vote ku ri leswaku i lose value ya ku munhu loyi i ya va president ya njhani. So there is no way. Vaseketeri va the president Ben Mayengani, mo tshama mi kha mi swi tiva sweswi ku va president Ben Mayengani va simeke vandla ka music, va fane va huma. It's a must. Swilo swa swimbirhi swi nge match. Politics is dangerous, very very dangerous. Na loko vo tshuka va kume na power, va swi vona ku va na seketelo, vanhu va ta va duvula laha handle. Ha swi tiva swa tipolitiki swi nghozi ngopfu, swi nghozi ngopfu, swi nghozi ngopfu. Swa ta vula va nge he perform loko va za va va na matimba ya ku fana na vo Julius va lava ku ya no la ku ma ni twisa leswi ni swi vulaka. So the president Benny Mayengani a va endli peace ka Gaza, a va endli peace na vanhu lava nga tshama va va na ndzhukano na vona, support va ta yi kuma. Music bye bye, otherwise music na politiki a swi mechi and a swi nge pfuki swi fambisanini. Vanhu nge ku teki serious. Wa nghena studio i kha i recorda tinghoma, i pfa i kha i bifa bifana, i ri a big artist, and then hala tlhelo i president ya organization. Swilo sweswo swi nge hlangani. Ben Mayengani the president, humani music in khalanga, focusani ka politiki, mi endla peace na rixaka ra Vatsonga, and then mi ta yi kuma support. Vatsonga i khale va kha va lava vanhu lava nga ta va yimela, mara pride swi lava mi yi seletela. Inkomu.